Nkule. Nange nitwailipo atinaomuntu tumenjeiba ishewa mbisano roko. Ameva ukumbuya sasa. Nikola wachimitu ana tisingachi marano karanisu. Nasime sababu kuhlala nathi. Sinokula ukuthi bani Ngenxa yokuthi sinabantu nabalingana yatozana motokari dzine masitatu. silezitho zazizimota ngamabizo azo. Saka nikusuka panguwe kuna matapano. Sengifika lapho engikhuleka khona lapha. Tora abantu bachaenda na baba. Thatha abantu bazohamba ngobaba. Sim.